Fy enw i Morgan a dwi'n gweithio fel anogwr dwyieithog lawr yn Pontypridd. Des i mewn i'r swydd hyn ffres allan o ysgol. Des i mewn i swydd gyda dim meddwl o ble hoffwn i fod mewn cwpl o flynyddoedd. Nes i cymryd y swydd a dwi heb edrych nôl ers hynny. Fy hoff thing fi i gweithio yn fy gwaith yw gallu helpu pobl o gwmpas. Dwi'n gallu helpu pobl yn y cymuned a wneud gwahaniaeth i pobl sydd yn byw o'n gwmpas. Gwneud gwahaniaeth yn y cymuned yn peth enfawr i fi, cerdded lawr y stryd a gallu weld pobl yn dioddef a gallu helpu nhw, maen nhw'n gred. Wrth gweithio fel anogwr dwyieithog, dwi wedi pigo lan llawer o sgiliau wahanol, y gallu i siarad â pobl wahanol o backgrounds wahanol, mae'n enfawr. Dwi wedi defnyddio'r sgiliau hynny wedyn mewn bywyd diwrnod i diwrnod a wedi galluogi fi i cymryd lan opportunities wahanol wedyn.